Исиидэр Бараахап алгыстаах, күүс ылбыт улуукаан сыһыылаах, Ньукулай Дьокуускай алыптаах, айар тыл иҥэрбит алаастаах, Харбалаах нэһилиэгиттэн дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүн биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун кииниттэн 4 километри илин диэки айаннаатахха баар Харбалаах нэһилиэгэр кэлэн Бу ытык-мааны сиртэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ уонтан тахса киһи барбыта дойдубутун көмүскүү. Ол эрээри, биллэн турар, суорума суолланыы да баар этэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Валентин Ноговицын диэн 2024 сыллаах бэс ыйыгар бэйэтин баҕа санаатынан контракка илиитин баттаан аттаммыт уонна хомойуох иһин атырдьах ыйыгар суох буолбут буойун туһунан кэпсэтиэхпит. Харбалаах Бу нэһилиэк өрөбүлүүссүйэ кэннэ өрөспүүбүлүкэбит өндөйөн атаҕар туруутугар даҕаны бүттүүн норуот билэригэр аан бастакынан алмаас хостонуутун туһунан уус-уран айымньы суруллуутугар даҕаны өйдөөхтөрү үөскэтэн, талааннаахтары таһааран, бэйэтин кылаатын киллэрбит үтүөкээн дойду эбээт! Алдьархайынан адаҕайбыт Аҕа дойду Улуу сэриитигэр фашистан халыҥ хахха буолбут чулуу буойуттары, дойдубут туһугар неонацизмы утары турууласпыт хорсуннары-хоодуоттары төрөтөн, күн дьонун көмүскэппит нэһилиэк киэн эриэккэһэ. Аҥардастыы бүгүҥҥү биэриибит дьоруойун Валентин Ноговицын туһунан да эттэххэ, кини байыаннай дьайыы сириттэн, утарылаһааччы көрөр ньууруттан түүннэри-күннэри саһа, сыылла сылдьан бааһырбыт түөрт бойобуой доҕотторун хостоон, үрүҥ тыыннарын өрөһүйбүтэ да элбэҕи этэр. Харбалаах нэһилиэгэр сылын ахсын өрөспүүбүлүкэ уонна судаарыстыбаннас күннэригэр үрдүкү сололоохтор тахсан чулуу дьон аатын ааттыыллар, уопсастыбаннас мунньаҕын тэрийэллэр. Үөрүүлээх тэрээһин сүнньүнэн 2024 сыллаахха күһүн балаҕан ыйын 27 күнүгэр Исидор Барахов аатынан уулусса саҥа асфальт тааһынан бүрүллүүтүн үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Ол суолга бу быйыл аҕа баһылык Константин Платонов көрсөн нэһилиэгин туһунан сырдатта. Харбалаахпыт нэһилиэгэ билиҥҥи тугунан прописканнан буоллаҕына 536 киһиннэн сылдьар. Ол командаттан фактически олору 400 кыайбат. Ити кэлии учууталларбытын, оҕолорбутун иин барытын ааҕан туран. Онтон нэһилиэкпит былаана бэйэтэ төрүттэммитэ 117 ыла буолар уонна оттон ол итиэтэн аһардыбыкка курдук биһи нэһилиэкпит онтон бэйэтэ киэҥ историялаах урутуркаттан бу Бүлүү территориятын кытта бу эҥэр чугас бу Тамалакаан Ороһу нэһилиэгин кытта эмиэ ыкса сибээстээх киэҥ историялаах туох буолар нэһилиэк буолар итиэтэн аһардыбыт курдук икки улахан чулуу дьоннордоохпут Исидор Николаевич Барахов художественно-политический деятель бу тапталлаах республикабытын онтон автономия уһансыбыт биир киһи буолар. Онон биир киэн туттар саха норуотун суруйааччы Николай Дьокуускай холоторүөп буолар. Онон бу нэһилиэкпитигэр былаана икки музей бар. Художественность музейа Бараха музейа бар үлэлиир. Онон бэйэбит испитинэн Николай Якутскай эмиэ фондатын эмиэ маннык тэрийэммит бэйэбит үлэлэтэбит баар Николай Якутскай кими кинилэр ааттарын үйэтитэр. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ хас буойун аттаммытай, онтон чэ кистэл буолбатах хаһа суох буолбутай? Бу биһиги кыракый нэһилиэкпититтэн анал байыаннай эпэрээссийэ 14 уол кытынна уонна кытта сылдьар. Онон то хомойуох иһин биэс уолбут сэрии толоон оҕоннулар. Бары манна олороллор этэ дуу мантан? Мобилизация мантан түөрт уол хабыллыбыта. Уонна контрагынан барбыттар, орохтор була куоракка үлэлии сылдьаллар. Хин биир өттө биир дойдулаахтар буоллахтар дии. Бэйэм үөлэннээхтэр. Манна төрөөбүт үөскээбит ханнаах маны оскуоланы бүтэрбит уолаттар буоллаҕа дии. Ону тэҥэ оттон бэйэм улахан уолум эмиэ эмиэ СВО кыттыылааҕа. Икки тыһыынча сүүрбэ үстэн сылдьар. Эмиэ оттон спецназ тугар киирэн билигин даҕаны бу туохха СВО кыттыылааҕа бэйэтэ орденнардаах, знактардаах, Жуков тугун эмиэ ылбыта бэйэтэ. Медалин Жуков тугун эмиэ наҕараадалаах олор. Онтон бүгүҥҥү биэрибит дьоруойа Валентин Ноговицын туһунан дьэ сырдат эрэ, холобура билэр киһим буоллаа дии. Билэр буоллаҕым. Валентин Антон мин бэйэм оскуолаҕа үөрэппит. Эрдэ мин оскуола бу төрөөбүт дойдубар уонча сыл учууталлаабытым. Физкультура учууталынан. Онно онтон Валентиннаҕа буолаҕына 2 2, 2 3, 2 4 сылларга кинилэри кинилэри үөрэппитим. Аны кинилэр үчүгэй баай кылаастар этэ туохтар 12 буолан үөрэммиттэр, бүтэрбиттэр оскуоланы. Мин бииргэ төрөөбүт балтым кылааһынньыга буолар, онон ыкса билсэбит. Валентин бэйэтэ буоллаҕына онтон бэйэтэ дьоҕурдаах, муска муоһунан муоһунан дьарыктанар этэ уонна оттон физкультура спорка сыһыаннаах этэ. Спорка дьоҕурдаах биэриибит дьоруойа Валентин Ноговицын туһунан сиһилии билсэ диэн биһиги дьиэтигэр тиийдибит. Ийэтэ, кэргэнэ уонна уола көрүстүлэр, хаартысканы бэрийдилэр. Тамара Васильевна кэпсэтиини саҕалаата. Биһиги Ноговицыннар Харбалаах нэһилиэгэр отон ыал булан олорбуппут түөрт дьаһыл буолла. Биэс оҕолоох этибит, онтон улахан кыыспыт эмиэ үмүскэ баһуох буолан хаалта. Онтон 86 сыллаахха улахан уолуппут тохсунньу 14 күнүгэр төрөөбүтэ. Аата Егор диэн, Гоша диэн. Онтон үһүс оҕонон Балантыын төрөөбүтэ, тохсус апрель 87 сыллаахха. Онтон үһүс уолбут Проня 95 сыл балаҕан ыйын 28 күнүгэр төрөөбүтэ. Онтон кыыспыт 93 сыллаахха бэс ыйын 27 күнүгэр төрөөбүтэ. Аата Муота диэн эбэтин аатынан барбыта. Бэйэбит оттон хаһаайыстыба иитэн иин олорбуппут. Сүөһү элбэх сылгыбыт арһуох этэ. Бэйэ аҕабыт дьиҥнээх туга медик этэ. Онтон бу дьиэ-уот туттаары уонна химир оҕолор химир төрүүр ыйаахтар баар буллааччы. Ону харда куруук аан дойдутун кэриэһэ сылдьыахпытый, уопсай дьиэлэринэн иҥин олоро сылдьыбыппытыгын. Онтон дьиэ туттаары трактористыы көспүтэ. Онтон трактористаан дьиэ туттан хаан өтөр сылдьыбыта тракториһынан. Онтон кэнники манна газ киирбитигэр оператордаабыта. Онно баран куоракка баран үөрэммитэ. Онтон пенсия таххыбыта. Оҕонньор былаана бу туохха 2024 сыл олунньу 12 күнүгэр эмискэ сүрэҕэ тымыра сүрэҕэ сүрэҕэ тохтон хаалбыт этэ. Ото уолбутун ол дойдутун булларбыппыт төрдүн хонугун иннинэ суохпут. Балантыын урут манна оһохтоох буолахпыт дии. Ону убайын кытта мас мастыыллар. Ону убайа хаалаасканан соһон аҕалар. Ону уолум Балантыын ол маһан үрдүгэр олоро былааччы. Хайа буну хотуҥун олороҕун? Маһа түспэтин диэн олоробун. Оннук дьэ соһон ордонон аҕалаллар этэ. Уонна биирдэ көрдьүөс паайатык убайа ити таһырдьа уһаат турар миниэс паабыгалаах таккан халаан көрө диэбитин таккан халаан тылын сиэтэҥэ тылын хайан кэһэн дэбби манна күлэн булбут. 2004 сыллаахха оскуолаҕа киирбитэ. Онтон 2014 сыллаахха оскуоланы этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэн бириэмэтигэр иннэ муоһунан оҥорууга элбэхтик быыстапкаларга кыттан иин Москваҕа оҥоһуктарын барбыттара. Оҥоһуктара сири-дойдуну бараабыттарыгар уһуйбут учуутала Александр Петров, отуттан тахса сыл ыстаастаах педагог, черчениени, үлэ уруогун, аан дойду художественнай культуратын оҕо аймахха үөрэтэн-такайан, онтон кэлин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран технология уруогун биэрэр. Уһуйаан диэн кружоктаах этибит. Бэһис класстан оҕолору ылар этибит. Ону Валентин буоллаҕына убайым батыһан уже төрдүс син класстан кэлэ үһүс начальнайга сылдьан кэлбитэ. Кып-кыра оҕо дьэ отой арахпат. Ну арахпат киһини хайа үлэлээ манна бу пластилиҥҥа лепиги манна уруһуйдаан мозга диэбитим. Онтон начальнай класстан олорбут, онно бу бэһис класска сылдьан бу бэдэр бу хапсыһыы диэн туохтаах. Бу бэһис кылаас оҕотун үлэтэ эптэ бу оҥорбута аан бастаан бу үлүкүн үлэтэ. Сэлии мааман муоһунан Бу бу тайах муоһунан. Онтон уже сэттис класстан уже республикаҕа биллэр буолбут оҕолорго. Вообще талааннаах баай уол этэ. Ону холобур бу оҥорбуттара бу уже алтыс кылааска оҥорбута, онтон бу маннык сонор диэн оҥорбута. Сонор туоҕун комплект ону ылбыттара уонна улахан муус аннынан муҥха диэн фрагменнара бааллар маннык. Улахан муоһу оҥорбута эптэ. Уонна бу быһах киэнигэр поставкатыгар оҥорбута. Бу тайахтаах туох манна быһаха быһах оҥорбуттара. Онно буолла ти выставкаларга нара туохтар кеннери достижение геннеригэр игин элбэх Россияда куораттар ылбыта. Валентин үөрэнэр кэмигэр холобур кружокка 15-12 оҕо сылдьар этэ. Олортон конечно кини хаамай чалхайдар этэ. Кини Валентин мин санаабар туохха республика Россиягар хин биир үчүгэй хаамай үчүгэй чалхай оҕолор истэригэр бу үөрэх заведениетыгар Валентин этэ. Онно ити кини үлэлэрэ каталог России киирэн тураллар уонна Костореза России диэн кинигэҕэ эмиэ киирэн тураллар. Дьоҕурдаах оҕо аата-суола киэҥник биллэн Сахабыт сирин хаһыаттарыгар бэчээттэнэрэ, ону тэҥэ аны үөрэнээччилэри үмүрү тардан, ыллыктаах тылын иһитиннэрэрэ диэн учуутала ахтар саныыр. Бу оскуолаҕа үөрэммит выпускниктарбыт бу Григорьев Мичил Николаевич, Ноговицын Валентин Прокопьевич, Прокопьев Поливан Иванович бу биһиги оскуолабыт выпускниктара хомойуох иһин үс оҕо суох буолла. 2002 сылга биһиги саҥа ШКИТ диэн детская организация тэриммиппит. Школа коллективных интересных дел диэн. Онно Валентин онус кылааска үөрэнэ сылдьан ити ШКИТ оҕо тэрилтэтин бастакы президенинэн талыллыбыта. Ол саҕана оҕолор наһаа активнай, самостоятельнай, туох баар үлэни барытын бэйэлэрэ тэрийэр этилэр. Онтон 11 кылааска үөрэнэ сырыттахтарына мин кинилэргэ кылаас салайааччытынан анаммытым. Онон Валентин мин уҥа илиим, бастыҥ көмөлөһөөччүм, өйөөччүм буолан олох иккиэн тэбис-тэҥҥэ бу оскуола үлэтин ыытарбыт, тэрийэрбит. Оҕолору салайар дьоҕурдаах, улахан дьоҥҥо наһаа үтүө сыһыаннаах оҕо быһыытынан билэбит биһиги кинини. Кыра кылаастан үчүгэйдик үөрэммитэ. Араас улууснай, республиканскай күрэхтэргэ, спортивнай күрэхтэһиилэргэ, конкурстарга, НПК-ларга олох ситиһиилээхтик кыттара. Ол иһин кини онус кылааска үөрэнэ сылдьан президентскэй елкаҕа талыллан баран кэлбитэ. Урут Валентинныын алтыһан турдаҕын дии хас сыллаахтан. Уонна кини дьэ президент буолбут дииллэр. Сырдат эрэ. Валентин оскуола президенин быһыытынан олус чаҕылхайдык үлэлээбитэ. Олор биһиги 2 тыһыынча сыллар кэмнэригэр буоллаҕа дии. Валентины кытары биир организация киирэммит, үчүгэй күстэхтик үлэлээбиппит. Биһиги кинилэртэн 2 сыл кыра этибит. Кэмҥэ холобура уолаттар бэрээдэктэрин тутан, оскуола бүттүүн бэрээдэгин тутан, кини кытаанах майгытын, кинини оҕо барыта истэрин, манна үчүгэй бэйэтин оҕолорго тиэрдэр да улахан дьоҥҥо эмиэ тиэрдэр ол иһин биһиги били нууччалар авторитет этэ биһиэхэ. Бэрээдэги хайдах тутар этэй? Бэрээдэги күстээхтик туталлар этэ. Уолаттар буоллаҕына туох ФСБ диэн тэриммиттэрэ. Ол ФСБлар биһиэхэ оскуолаҕа буоллун, нэһилиэккэ киэһэ түтүөр түүҥҥү бэрээдэк буоллун, алдьархайан күстээхтик үлэлээннэр маннык испиэһэктээхтэр интэ. Блокнокка чуйбааты биле киэһэ түтэ хойдуу сылдьыбыт оҕолору маннык испиэһэккэ хоруналлар этэ, дьону манна дьүүллүүллэр этэ. Биир киэһэ буоллаҕына биһиги баччаларга оҕо барыта иһин киэһэ түтүөр уулуссаҕа сылдьар, оонньуур, хэп ору сырыттахпытын арай ФСБлар диди хаһыба буоллулар. Олорта уолаттар тиийэн кэллэр. Валентин диэн, Максим диэн, Миронов Саша диэн, мин убайым Ньургун диэн төрдүөн тиийэн кэллилэр. Оны эттилэр, ханна сылдьаҕытый, тугун сылдьаҕытый? Тоҕо түүннэри сылдьаҕыт? Түүн да буола илик этэ дьигинэ. Аҕыс тоқас тааһыыта. Ара хараҥа, боруҥуй буоллаа дьэбит да. Дьэ испииһиккэ киирдигит, диди кытаана испииһэккэ киирэ алдыбыт биһиги. Олох куттанныбыт, бу аныгыскыга линейкаҕа тахсан турарбыт санаатыбыт позор курдук биһиэхэ биһиги чэспитин бile кэстибит де онтула аҕыстын киэһэ биһи таһаачытахпа буолбут кинилэр буола хоһуун диэн уолаттар бэйэлэр туспа түмсүүлээхтэр этэ бу түмсүүлэринэн кинилэр үгүс элбэх акциялары тэрийбиттэрэ кырдьаҕастарга көмөлөһөллөр этэ элбэх олохторго көмөлөһөллөр этэ ол хаҕана биһиэхэ мас иин буоллаа дьот мас хайытыыта ыалларга мас баран хайыталлар этэ. Күһүҥҥү өттүтүгэр муус ылаллар этэ дьэ күстээхтик үлэлээбиттэр кинилэр. Онно бартыгар Валентин эр киһи быһыытынан бу уолаттары иитиигэ оскуолаҕа эмиэ биир күүстээх төһүү күүс буолбут. Бу Бу ийэбит 8 марта Э, 8 марта. Мин көһөн кэлбит сылым. Бу хатталлаха көһөн кэлбитим. Оскуолаҕа Валентин хайдах төһүү күүс буолан торолуйан буутун этэ буспутун бииргэ төрөөбүттэрэ бэркэ диэн билэллэр. Биһиги устар бөлөх Дьокуускай куоракка эргиллэн баран убайа Егору, балта Матияны, быраата Прокопийы, ону сэргэ аҕатын өттүнэн эдьиийэ Валентина Винокурованы кытта көрсөн сэлэһэн турардаахпыт. Ноговицыннар хаан уруу аймах кинигэлэрин сэҥээрэн оҕо саастарын ахтыбыппыт. Справедливай бай Валентин. Барыларын бэрээдэктээччи онно буолаттара. Активнай буолааччы. Остуол тенниһин оонньооччу, миэстэлэһээччи. Оҕо сылдьан туулуу барааччыбыт. Ол Валентин, мин Матиха буоламмыт да. Анна баран борохойдору иэн бөҕө хостоон хайаан тууга игин үөрэппитэ Валентин миигин. Улахан убайым бу Гоша уже онно студенныһын сылдьар буоллаҕа дии. Древневич көдьүм була. А вот булка, балыкка илдьэ үөрэтэн, такайан уотна Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биэс оҕобут. Аан бастаан улахан кыыспыт Харчаана аҕылан биир сыл төрүөх. Биһитини ииппит, улаатыннарбыт ийэбит тэҥэ киһи. Биһиги кинилиин 12 сыл разницалаахпыт. Хомойуох иһин эдьиийбит 2009 сыллаахха оҕотун төрөөрү куһаҕан буолбута. Бу 96 сыллаахха бу ортоку Балантыын олорор. Аха. Ол үөһэ Гоша турар, эдьиийбит Харчаана, мин онно бу Пронюска. Тоҕо наһаа серьезнайгытый күлүҥ диэбитэ паапабыт. Онно ити уолаттар, уонна эдьиийбит күлэҕэ олороллор. Да биһиги манна Пронялыын ытаһан баран олоробут, ол иһин күлбэккэ олоробут Ити пандалаах кофтаны былдьаспыппыт. Бу манна өссө улахаттарбыт бу хаартыскаҕа. Бу дьиэбит таһыгар күһүөрэ этэ. Оҕуруот көрө сылдьабыт бары. Онно ийэбит хаартыска түһэрбитэ. Ол саҕана били Кодак диэн баар буолбута. Манна мин алтыс класспын, Проня ахсыс. Аха. Убайбыт студент сайылыы кэлэ сылдьар. Таҥаһа куруук маннык с ниточки, мах-маҕан футболка. Ыпыраас. Куруук ыпыраас буолааччылах таҥаһа. Өтүктэниллэр күннээҕи таҥаһа кэлэр өтүктэниллээччи. Аштапочка тамаҕан буолааччы. Ыпыраас. Хаамай ыраас, дьаһаллаах кини буолааччы. Ыраас, дьаһаллаах уол бу кэмҥэ технология уонна дизайн Дьокуускайдааҕы колледжын устудьуона этэ. Алын сүһүөх кылаастан саҕалаан, уһуйаан куруһуоктан уһаарыллан, ис-иһиттэн иитиэхтээн таһаарбыт муоһунан кыһар дьоҕурун салгыы сайыннараары үөрэх-билии тэрилтэтигэр 2004 сыллаахы киирбитэ. Элбэх эрэллээх доҕордоммута, үөрэҕэр ситиһиилээх этэ, мастер-художник диэн идэни ылан кыһыл дипломунан колледжын бүтэрбитэ. Ол кэннэ сүрүннээн тутууга, быстах үлэҕэ ылсан туругурар, маныаха салгыы бэйэтигэр сөптөөх үлэни булан сайдар-үүнэр санаалаах этэ диэн аҕатын бииргэ төрөөбүт балта Валентина Винокурова ахтар. Валентин буоллаҕына аата папата абаҕатын аатын биэрбитэ Ньурбаҕа олорор олаҕына Татарина Валентин Федорович диэн абаҕабыт аатын уонна мин аатым эмэ холсулаһар буолан мин ол аакка эмиэ кыттыгастаахпын Валентин аатыгар. Күн эрдэ ыал буолан тэйэн Ленскэйгэ олордохпуна кыра бараатым Коля диэн эмиэ ювелир идэлээх барааттаахпын Ленскэйгэ олорор. Ол онно ювелирнай дьыалаҕа үөрэниэм этэ диэн били көмүскэ уһансыам этэ диэн Ленскэйгэ эдьиий Ленскэйгэ бараары гынабын диэбитигэр аһаа чэкэл миэхэ да олорон эриэҥ буоллаҕа дии диэммин ыҥыран ылбытым. Онно Ленскэйгэ тиийэн Алроса охрана диэн тэрилтэҕэ үлэ кэпсэтэн, үлэлии киирэн аҕыйах бириэмэҕэ үлэлээн эрдэҕинэ уонна ол убайыгар баран көмүс оҥорсор этэ, убайыгар Коляҕа. Ол бириэмэҕэ күһүҥҥү призыв буолан уол призывка түбэспитэ. Ону атын оҕолор курдук оо дьэ хайдары күрэммит киһигин диэн улахан аата суох этэ. Үөрэ-көтө оо армияҕа ыҥырдылар эдьиий, онон армияҕа барар буоллум диэн хайдара наһаа өрө көтөҕүллэн туран миэхэ сонунун кэпсээбитэ. Үлэн остуол тэрийэн, атааран уолбун армияҕа ыыттаҕым дии. Иккитинчи 15 сыллааҕы барбыта. Оны мето үчүгэйдик сылдьыбытын иһитинэ благодарственный туохтаах, кумаахылаах. Биир сыл ото өрөгөйдьүтүн аастаҕа дии. Ону туохтуур этэ, күлэр этэ. Бэйэтэ туох буолааччы, пыш-паш буолааччы. Маама бу туохтаах киһини аһатан ыыппыккын биир да киһини кыайан иһиппэппин дии, сүүрэммин дии күлэн суруйбут суруга баар этэ. Онтон кэнники дьэ баралыы иһитэн буоллум диэн. Булуҥ оройуонугар Тиксиигэ байыаннай чааска сылдьан Валентин Ноговицын сулууспатыгар бэриниилээх саллаат этэ. Бирикээһи толорумтуу уонна оҕо сааһыттан бэйэтин тылын-өһүн доҕотторугар иһитиннэрэн салайар дьоҕурдааҕа биллэн, младшай сержант званиетын ылбыта. Армия олоҕо-дьаһаҕа биэрибит дьоруойугар саҥа сүүрээни киллэрбитэ. Онтон кэлэн баран манна хаачыстыбаларын көмөлөһөн хайаан үлэлээн сылдьыбыта. Онтон олох мин булгуччу байыаннай буолуохпун баҕарарым диэн контрагынан барбыта. Бастыы контрага туохха? Хабаровскай край. Бастаан Хабаровскайга олохсуйуом иин диэбитигин. Тоҕо контрагы бүтүн кэннэ кэлбитэ. Сахатын сирин бирахтары буолуп. Үс сыл сылдьыбыта, онтон төннөн кэлэн баран эмиэтин онно-манна тутууларга илдьибитэ. Тэбиэтин профессиятынан усанан үлэлээбэтэ. Тутууларга иин бара сылдьыбыта, били баахтан илдьибит курдук. Уонна манна түһээ биле таксилаабыта, бэйэтэ кыра массыыналаата. Отоһой дьон бу Лидатын көрсөн отон ыал буолбуттара, олорбуттара. Онто ити оҕобут иэммит Левушка төрөөтөҕө дии. Левушка кэлэрэ? Үүрэн кэл. Чэ, привет, торооборун де. Ааккын ийэти, саан хаһай? Хатта. Аатын кимий толору эт. Валентин уола. Валентин уола бу. Эттэтэ. Очо бастакы кылааста. Бастакы кылаас. Быйыл хаҥа киирдэ. Папа туһуна тугулян кэчэрин. Тиһини быһаабыгын. Тиһини быһаабыгын. Дьоннор быһаабытта. Папа ханна бар дедиң? Үөһэ. Үөһэ ханна бары? Ырайга. Ырайга диэм. Лайка. Улахан аҥар. Лайка. Лёва төрөөн-үөскээн биэриибит дьоруойун аатын ааттатар дьылҕатыгар Валентин Ноговицын уонна Лидия Васильева 2016 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам диэн нэһилиэгэр олохсуйбуттара. Бу дойдубут туһугар биэриини устубут кэммитигэр 2025 сыллаахха балаҕан ыйын бүтүүтэ ол нэһилиэктэн анаан кэлбиттэрэ. Намҥа олороммут 2010 аҕыс сыллаахха апрель ыйга оҕоломмуппут. Ону оҕоломмуппутун кэнниттэн Валентин эмиэ контракт баттаһан туохха Уссурийскайга, Сахалиҥҥа туохха барбыта. Эмиэ сулууспалыы барбыта. Бэйэтэ буоллаҕына отой били Байыаннай туох буолан баһылаах куруук куруук байыаннай киинэлэри көрөр, куруук табаарыстарын кытта билсэ сылдьар, байыаннай туох олох киниэхэ наһаа үчүгэй этэ. Оннук тугу сөбүлүүр этэ. Уонна биһигиттэн даҕаны оннук курдук ирдиир этэ. Сарсыарда эрдэ тураҕын, тугу эрэ гынаан барытын бириэмэннэн түргэн-тарҕан буолааччы. Оттон бэйэм икки оҕолоохпун, ол икки оҕобун эмиэ кини оттон аҕа буолан, аҕа курдук улаатыннартаабыта. Чэ һэрии буолуоҕуттан куруук миигин хайааччы маамата контракт баттаһабын дуо, мин һэриигэ барыахпын баҕарабын, табаарыстарым бары онно сылдьаллар, билэр уолаттарым бары онно сылдьаллар диэн хайыыр этэ. Онно суох контракт баттаһыма диэммин хайааччыбын. Онтон оннук ол курдук икки сыл курдук чэ СВО тугунан хайыы сылдьыбыта, онтон биирдэ мобилизация буолла диэн буолбута. Онно сразу байыаннай билиэтин көрдөөбүтэ миигиттэн. Ону хайдах ханна кистээҥҥэ эһиэхпиний өттө биэрдэҕим дии. Наада буолуоҕа, мин бүгүн администрацияҕа бара сылдьыам диэн өссө администрацияҕа баран ол байыаннай билиэтин туппутунан кэлэн ыйыталаһа сылдьыбыт миигин туохха баарбын дуо диэ, испиэһэккэ баарбын дуо диэ. Бэйэтэ тылланан көрбүтүн хата туохха испэһиккэ суох буолан барбатаҕа. Онтон кэлэн эмиэ контракт баттаһабын дуо диэн хайыһатаабыт ону хайдах буоллаҕыный дьоҥҥун санаа, оҕоҕун санаа диэммин хайаабытым. То итинник куруук бара сатыыр этэ. Онтон биирдэ эмиэ телефон хаһаһытар этэ. Уонна дэлби хараҕа уйадыйбыт, ытаабыт этэ. Ону хайа да буоллун диэбиппин бииргэ хастаһа быһа табаарыстаспыт уолаттарым бары туохха өлбүттэр суоҕа бу ыыттылар туох диэн көрдөрбүтэ. Аны хайдах өлбүттэрин иин били видеотын ыыппыттарын миэхэ көрдөрдөҕө дьи. Ону көрөн отой барыахпын наада бараммын истиһиэхпин наада да диэн хайаан ылбыта. Ону ээчэ хайдах буоллаҕыный диэммит оттон дьиэбитин туттуохпут хайыахпыт дии диэммит тэһин хайаан уоскуйбута. Онтон ити уоскуйан баран чэ дьиэбин туттуохпут диэммит сылдьаммыт мас иэн атыласпыппыт хайаабыппыт. Намга дьиэ туттаарыбыт атыылаһан иһин баран эмискэччи эмиэ хайдах даҕаны сыдьааран манна таксилааммын дьиэбитин сатаан туттубат эбиппин. Онон лучше куоракка үлэлии барыым, куоракка үлэ көһүннэ. Табаарыһым ыҥырда диэбитэ. Онно һээкэйин хомунан баран оттон куораттан хаалбыта. Мин куораттыырбын истэн сразу хай Константин Данилович баран ыраан дуу диэн бассыбыта. Уонна ол аара баран иһэн эппитэ. Баран эрэбин диэбитэ, пока дьоҥҥо хаҥырыма диэбитэ, бэйэм уже быһаарынным, манан это барар буоллум диэбитэ. Кини Дьокуускай куораттан Дьокуускай куоракка барбыта. Кэргэнэ буолан үлэлии бардым диэн этэн баран барбыт. Онно тиийэн дэ. Онно ол мия иннани ме хаҥатар онно. Онно бардым, ону баар табыллыа хуа, онон пока хаҥарыма диэбитим, оннонтон баран онно миэстэтигэр түһэрбитим хаалыктаах эригэр. Ол там онтон эрдэттэн былааннаах былааннаан барбыт. Онтон киһи зоннаан баран ол куоракка эппитэ табылынна, барар буоллум диэбитэ. 19 сыйын 19 күнүгэр баттаабыта, онтон хүрбэт киске көппүтэ. Соһуччу барабыт. Чурапчы командировка тахтана уоннабыт. Айаннаатым, бардым диэбит. Уже хөмлөккө киирэн эрэм диэбит. Туох диэхпин. Байынна буолуох баабыт киһи бардай. Мин туохха личка көстөрүт. Личка көстөөчүппүт. Хайдах дьаҕан этиҥ аччабын диэн көстөөччү. Позывное Кылык диэн киһи бииргэ уһуспаат уола сообщение ыыппыт. Сүрбүтүт ыллаахха июнь ыйга группа старшая этим группабар биэс киһилээх этим. Украинаҕа сылдьан ДНР направлениетыгар сылдьан Чыбак диэн лесополка баара онно өстөөхтөр бааллара Маар диэн сиргэ. Онно штурмалыы киирбиппит. Ол киирэн өстөөх ол хохуоллары ньиэмэстэри кытта ол сэриилэһэ сылдьан группам сорох дьоно трехсотай буолан, ранен буоланнар барыларын хомуйтаан блиндажка киирбиппит. Онно киһи саһар сирэ суох лесополка барыта умайан обстрел бөҕө, дрон бөҕө. Ол сыттахпытына блиндажпытын дроннар кэлэн тоҕута ытыалаан, тоҕута сынньан, иһирдьэ киирэ сатаан, онтон бүтэһигэр танканнан ытыалаабыттара биһи блиндажпытын. Сол блиндажка өр сыппаккын, өр сыттаххына онно блиндажкын раскулачыгын аллар. Дьоннорбун онон-манан илдьэттии сатаан-сатаан бараммыт блиндажпыттан кыайан тахсыбатахпыт. Инньэ гынан бэйэм эмиэ ранение ылбытым. Группабыттан икки киһи двухсотай буолбута, түөрт киһим ранним буолбуттара. Тяжелай диэххэ сөп, мин арыый легкай оҕус гынан баран контузия игин ылан хайаан отой барар-кэлэр кыаҕым суох буолаабыта. Оннук гынан өр баҕайы нэдиэлэ курдук нэдиэлэни кыайбат курдук ол блиндажка сытаммыт радейканнан бэйэбит командованиебытыгар тахха сатаабыппыт. Онон ыраангылар биһиэттэрэ бу тиийиэхпит, ол барыахпыт, ол таһаартыахпыт дии-дии. Һындьаараннар кыайан киирбэттэр этэ, ол обстрелга түбэһэннэр, хайааннар игин. Радейкабыт биир этэ, ыксааммын баҕар аттыбытыгар хаха уолаттара бааллара буолаарай дуу диэммин ол радейканы ыламмын хаҕылыы хаҥарбытым. Хаһыс даҕаны хаҥарааһыммар арай биир хаҕа уола куолаһа иһилиннэ радейкаҕа. Ыйытта, координаппын ыйытта, ханан сытарбын, ханна направлениеҕа сытарбын, онтугайым отой чугас ыппыттар эбит. Өссө биир группа. Ону өссө билбэт этим мин. Ол Валентин Үөһээ Бүлүү уола, Харбалаах уола буоларын. Кэтэһиҥ, тиийиэҕим, сотору кыах баарына диэбитэ. Ол курдук балтараа күн буолан баран арай киэһэ билин да ааспытахтахпына атах тыаһа бөҕө. Хохуоллар кэллилэр быһылаах диэммин биһигиттэн били арыы хэнэх ранениелаах дьоннор дьаптамааппытын да киирии билин да аанын диэки тирээн баран сыттыбыт. Гранаталарбыт илин, чехолларбыт илин тардан баран диир курдук бэлэм отой. Ону блиндаж ааныгар тастан аҕа уола хаһыытаата. Ким баары хаҕалар бааргыт дуо диэтэ. Ону билин мин контузиялаах буоламмын улаханнык аны кулгааҕым перепонкалара мин бүтэн истибэппин. Ону биир уолум хаһыытаата, эй этте аттыбар баар уол. Там кто-то пришел не по-русски говорит, по-азиатски говорит, сказал. Эттэҕэ дии. Ону мин ол уола кэллилэр, хаҕалар кэллилэр быһылаах диэн мин ол хаҕаларга кими хаһыытаатым. Аны мин мин кэллим радейкаҕа бээһэ таххыбытын кылыккын дуо диэбитэ, аны мин кылыкпын диэбитим. Ону биһи киирдибэт диэбит, ону мин уолаттарбар эппитим, биһиктэрэ кэллилэр диэммин. Онно Украинаҕа халлаан эрдэ хабыс хараҥа буолар онно, ыас хараҥа. Уоппут да уох, туохпут да уох. Онно ол фонариктаах дьоннор киирэн кэллилэр. Үөрүү-көтүү бөҕө буоллубут, кэпсэтии, ипсэтии. Онтон дьэ билсиһэммит, саха уолун кытта билсиппитим дьэ ол Харбалаах соседым Ноговицын Валентин диэн уол киирэн кэллэ дьоннорун кытта. Боевой план оҥоһуннубут, хайдах эвакуация ылбытын. Ону Валентин группатын уолун оборонаҕа ыыталаабыта. Ол биһигини эвакуациялыыр бириэмэтигэр ол оборона биһиги иннибитигэр киирэн өстөөх кэлбэтин диэн онно ытарта. Валентин инньэ гынан барыбытын эвакуация точкатыгар дылы икки уһукканы быһа барыбытын таһаттаабыта. Соһон, сыһан, дьонно билбитим мин Валентины хорсун, кыах, аҕа хорсуна диэммин Валентин Прокопьевич Ноговицын анал байыаннай эпэрээссийэ сиригэр араас сорудахтары толорон, балтараа ый иһигэр инники кирбиигэ хаста да киирэн тахсыбыта. Бэйэтэ контрагынан эрдэттэн сулууспалаабыт буолан, туох хайдах сиргэ кэлбитин дириҥник өйдүүрэ, толлон турбата. Ол эрээри 2024 сыл атырдьах ыйын алтыс күнүгэр Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэ Волновахатын оройуонугар Никольскай диэн нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сураҕа суох сүттэ диэн сурук кэлбитэ. Ол кэнтэн манна туохтан волонтердарынан иин көрдүөтааппыт, хайыатааппыт үүрэн-көтөн документ хомуйсан туох ДНК айын туттартаан хайаан онтон онтон точно суох буолбут диэн уже биллибитэ. Отон свидетели как бы есть. Бомбежка түбэспиттэр этэ. Он хуох буолбуттар. Онто уолаттар кэпсээһиннэринэн араахтан көрбүппүт диэбиттэр этэ. Ону били убайым Проня кытта постоянно сибээскэ этибит. Онно били тохтааччы куручча уол онно кыттар, уол манна кыттар диэн кэпсээччи. Ону мин бэлитии көрбүтүм Валентины наһаа характера хайда эрэ харса суох. Уонна ол быһыытынан кинити хорсун быһыыны оҥордо диэн сыаналыыбын. Наһаа үчүгэйдик ити Кылык диэн ааттаах уол Валентин Похоронутар кэлэн кэпсээбитэ. Биһиги онно оҕобут хорсун быһыыны оҥорбутун, ол онно истэммит наһаа хайда эрэ үөрбүппүт. Аҕата эмиэ дьэ оҕом ити итинник туохха баран көннөрү сылдьыбатах туһалаахтык дойдутугар туһана аҕалбыт, дьоҥҥо туһана аҕалбыт. Онон дьэ наһаа мээнэ суох буолбатах диэн хайда эрэ чэпчэки соҕустук бэйэтин уоскутуммута. убайым. Онтон кэргэнэн, кэргэннэнэн, ити оҕолонон бэйэтин кэнниттэн уол оҕону хаалларбыта мин эмиэ онтон наһаа үөрэбин. Ити контрагынан игин кэлэн баран сылдьан ити бэйэтин олоҕун специальноһын үчүгдүк булбатаҕа диэн ити АПСР-га дылы байыаннай буолан барбыт киһи диэн баҕа санаатын толорон контракт баттанан барда диэн мин өйдүүбүн. Уонна оҕото кини аатын сүгэ сылдьар оҕолоох уоллаах диэн мин онтон эмиэ бэйэбин уоскутунабын уонна үөрэбин. Гвардия сержана званиелаах Валентин Прокопьевич Ноговицын көмүс уҥуоҕа төрөөбүт төрүт сиригэр Харбалаах нэһилиэгэр 2025 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр көмүллүбүтэ. Төһө да харах уута таҕыстар, төһө да ыар сүтүк буоллар, буойун дойдубут туһугар турууласпыт дьыалата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа, кэнчээри ыччакка кэпсээн буолан устуоруйаҕа суруллуоҕа. Онтон ол устуоруйа ситимнэнэн силигилээн иһэр бэйэтэ туспа иилээх-саҕалаах. Холобур, Исидор Никифорович Барахов аатынан култуура киинигэр бар дьон көрүүтүгэр туһааннаах быыстапка баар. Турар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт Үөһээ Бүлүү уолаттара сэриилэһэн олохторун толук уурбуттарын туһунан быыстапка иһип. Манна эһиги билэр дьонноргут, биир дойдулаахтаргыт, араас Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэриттэн сылдьар дьоннор тустарынан көрөҕүт. Сөп, бу холобура эһиги билэҕит, бу Валентин Ноговицыны билэҕит дии? Аһаа, ди кини буоллаҕына, буот араанньы буолбут дьоннору быһаталаабыта дии. Аһаа, сөп. Дьэ онтон бэттэх көрдүбүт эрэ оҕолор бу. Бу Бу өттүтүгэр көрөбүт эрэ бу. Онтон судаарыстыбаннас күнүгэр балаҕан ыйын 27-тигэр үтүө үгэс быһыытынан өрөспүүбүлүкэ салалтата Харбалаахха тахсан саха саарынын мэҥэ тааһыгар сибэкки уурбута, уопсастыбаннас мунньаҕын тэрийбитэ. Бу дьоро күҥҥэ дойдубут туһугар неонацизмы утары турууласпыт хорсун буойуттар ааттара эмиэ ааттаммыта. Сырдык тыынын толук биэрбит Михаил Михайлович Сергеев ийэтигэр эр санааланыы уордьана туттарыллыбыта. Онтон Валентин Прокопьевич Ноговицын ийэтигэр хорсун быһыыланыы мэтээлэ анаммыта. Медали за отвагу посмертно награждается Наговицын Валентин Прокопьевич. Награду получает Наговицына Тамара Васильевна, мать Валентина Наговицына. Маны сэргэ Тамара Васильевна уолугар анаммыт эр санаалыны уордьанын, байыаннай эпэрээссийэ кыттыылааҕын уонна бойобуой доҕордоһуу күүһүрэригэр туһуламмыт мэдээллэри эмиэ тутуоҕа. Харса суох санааны ханыы оҥостубут, бойобуой доҕордоһууну өрө туппут гвардия сержана Валентин Прокопьевич Ноговицын аата-суола үйэлэргэ хаалыаҕа.